Pepsi eria hemi wan zon blong disasta taem Riva Sarakata hemi ovaflo, patikulali long eria we oli kolem Point. Wan mas evakuesen i bin tekem ples long eria ya finis long taem blong TC Harold, mo olgeta residens we oli liv long ples ya i save gud. Nomo oli no gat narafala ples blong go mo sevem ol propeti blong olgeta long hem, sins oli bildim ol haos blong olgeta finis long ples ya. Long taem ya mi bin stap wetem ol pikinini blong mi, wota i fulap. Afta mi go antap long wan haos blong wan angkel ya. Ale long moning taem mi go wetem ol pikinini blong mi. Afta taem we mi kambak, mi tekem ol ting blong mifala. Taem mi kam be wota i fulap finis. Sot taem nomo wota i fulap kasem antap. Taem yu luk olsem ya, yu fil olsem wanem? Yu fil se yu stil wantem kontiniu blong liv long ples ya o? Mi luk mi no laekem from taem i stap se fastaem nao olsem se mi luk se wota i fulap i kam, i kam antap wantaem. Mifala kam stap long ples ya long 2013 kasem long yia ya. Faenem wan difren ples, long ples ya taem wota i fulap. Taem ya wota i fulap, fulap, hemia long ples ya wota i fulap. Hemia oli karem wan smol kayak nomo, oli pulum go long haos blong mifala, tekem ol basket blong mifala. Trak blong olgeta long munisipal oli kam stop long ples ya, tekem basket blong mifala, wota i mekem finis wantaem long ples ya. Silvi, long sisen blong ren we yumi stap long hem naoia wetem ol tropikol low pressure system we oli save tekem ples ya i kosem plante ren. I mekem yu wari? Yes. From mifala stap long wan ples ya, taem ren ren be wota i fulap. No save se bae mifala go wea. I bin gat toktok blong mekem relocation blong ova 30 haoshol i go long wan safe zone, be kasem tede nating i hapen. Eria ya hemi no hae inaf blong talem se populesen i sef long hem. Long tingting blong adresem relocation ya, yes, mifala i bin adresem. Be hemi dipen long gavman nomo. So normally wanem we i stap long saed blong mifala daon long ples ya, mifala i gat ol plot we mifala i stap long hem. Oli kolem long land department, oli talem se unrejected land. Be long ples ya nao mifala i adresem mainly i go long olgeta long gavman, olsem especially minista blong land fastaem hemi Ralph Regenvanu, hemi talem se yes, bae wan ples we bae niu subdivision, bae yufala nao i fes wan we yufala 32 plots ya. Be sam eria mi no save. Be long eria we mifala i stap daon ya, hemi very dangerous. Mifala i stap adresem se gavman i mas mekem wan subdivision long ples ya blong mifala i save muv long, blong mifala i pat blong development blong Luganville. Luganville Municipal Council Planning Section hemi tekem mata ya i serias mo bae oli mekem ol arrangement wetem olgeta churches mo nara organization blong redi blong welkamem ol families blong Pepsi eria sapos flooding hemi tekem ples. Steve Ayong, VBTC News, Luganville, Santo.